Yebantase hlalani phansi ke hlalani phansi. Yeni nani intoni le nto mna xa ndimamele unkwali nonsense ndiba namanwele. Yeni nani and amanwele kaloku sanokuthiwa uba nawo xa khusi tonight around but ndiba namanwele. Yebantase mamelani into eyenzekayo. Ndizawuzama into nobana si-recap so that sonke sizo-understand noba sifike kanjani kule ndawo sikuyo. Unkwali nonsense kaloku last year uye waya kwimadlanga commission nakwi-ad hoc committee wayonikeza ngestatement sakhe waquestiona kwi-ad hoc committee bengakaquestionwa kakuhle kwimadlanga commission, right? So ubuyile ke ngoku for i-questioning ke ngoku based on istatement sakhe wasinikezayo last year. Fine. So into atyholwa ngazo bantase sizawuzama ufocusa entweni ezimbalwa, sizawufocusa kweyi-1 sigqibe sifocusa kwenye because ngumgulukudu lowa ngumgulukudu asizukwazi uzigqiba zonke kwividiyo eyi-1. Mamelani yokuqala eyibona ngumgulukudu utyholwa ngento nobana eberana ayo-operation bantase and andifuna ukuthi yi-syndicate eberana isabizana but ebenetim yakhe guys yamasela benetim yakhe yamasela and ke ngoku i-MO yabo bantase bi-hijacking nobusela. It's either bazawufika ebusuku babe njengamatutu okanye baza kuhijacka and then ke i-hijacking bebeyenza njani bantase bebetargeta like ezi truck zihambisa i-valuable goods yabo batargeta ezo truck. Wena uzawubona umiswa zii-traffic cop ndinobana hayi misa uphuma udrayiva kubuzwe iyaphi itruck mfo uthi ke yona hayi ndiye eMozambique kuthiwe usuka pha usuka khona uthi wena hayi ndisuka eGermiston kuthiwe ngoku uzawuthini uzawuya straight eMozambique okanye ithi into yakhe hayi ndiye eMozambique jinge truck enje abakuxeleli noba injani ngetruck enje uthi wena kuthiwe uyadlalisa wena uyadlalisa sayithatha le truck uzawuthi ungudrayiva ububuza uba injani le truck yenze ntoni kwenzontoni kuthiwe efondini awuzuhamba ngetruck enje ibe kanti imkile itruck uzawusayinisa into eyisayinisayo into nokubana mamelake xa ifuna le truck i-owner ithathwe ngamapolisa kanje nakanje babhale ii-details zabo. Then wena driver uzawushiyeka ubambelele ngaphambili neli phepha ulinikiweyo loba itruck ithathwa ngala mapolisa. Then ke ngoku bona bazawukhwela etruckini badrayive itruck balandelelane kuzawubakho imoto ekhokhelayo yamapolisa i-EMPD ekuqaleni kube itruck yakho kubekho imoto ye-EMPD ngemva esikhothwe yava. So ke ngoku abantu ke ngoku ngabo ii-leaders zale group yamasela ibinguye unkwali nonsense main leader nqoko yakhona yava binguye unkwali nonsense. Then kubekho uYaku Hanekoma. uYaku was the informant but ingathi uyi-informant ye-SAPS andiyazi udibana njani nalo yava. Then ke ngoku kubekho uKisha Listolz and then kubekho uAdrian McKenzie yava. Ile-4 ngekufocus kulefo nalithetha ngamasela yilefo abanye aba baya freelancer babizwa nje ngaloo maxesha xa kukho into abadingayo but lefo consistent itim eqinileyo lefo. Mamelani ke bantasi andisike ngoba ithathile itruck wena uyi-owner yetruck ufonelwa ngudrayiva into nokubana itruck ithathiwe ngamapolisa wena uphambane because laa truck ithwele izinto mhlawumbi ezipha ko-10 million uphambane ngamapolisa waphi hayi bandishiya neli phepha akhaxaze udrayiva akufowadele elo phepha alishiywe nalo ngamapolisa. Xa usithi hayi there are contact details kweli phepha ufowune ifowuni uzawubanjwa nguAdrian okanye nguKisha babamba ifowuni uthi wena hayi kukho itruck yam ethathiweyo endaweni ethile ngemini ethile kwathini ineegoods ezikanga kwathini kuthiwe yemfo kabawo heyi loo truck yakho leyo is not roadworthy. Loo truck yakho babize guys into ezingekhoyo ugqiba bakuxelela into nobana mamela ke itruck siyithathile and ke ngoku ayizukhutshwa ngoku if mhlawumbi yakhutshwa mhlawumbi ingakhutshwa after 5 years yava but okwangoku sizayithatha siyifake phaa kwezinye imoto phambane wena uthi 10 million yam into enzayithini le kuthiwa or if ezaa nto ziphaa kulaa truck i-10 million ndingazama ukukhuphela zona ekuqaleni yabo xa unonika i-400k yava. Wena obviously ke ngoku as i-businessman uzawuweigh ii-options zakho into yokuba 10 million 400k uthi hayi manditransferile 400k ubanike i-400k bayigqebe izikrelemnqa
zigqebhela 400k ibe ke ngoku i-operation ibi-successful. Mamelani ke ndinithathe ndinise kwi-operation yaseBrakpan. Ngalaa mini yaseBrakpan bandase kukho amasela ahamba aya ewarehousini ethile aba izinto eziwetha imali enintsi ukufa. Ava lo masela azithatha zo zinto ayozibeka eBrakpan. Yava so ke ngoku after ezibeke eBrakpan la masela angamapolisa ava into nokubana kukho original masela ababeke izinto eBrakpan. Yava so amasela amapolisa athi no masiyeni pha sinxibe i-uniform siyokwenza operation into nokubana ngoku into siyoyenza siyoba from ama-original masela. Yava nyani xa befika phaa ke ubeyoba ku-original maselazi bayafika abanye abekho kukho yi-1. Yava kuthiwe hey nithathe into ethile endaweni ethile nina iplanto ziphe ezaa nto kwathini. Yeyi wabesithi original sela elipha caba linentloko eqinileyo athi hayi andizazi nezo nto nithetha nganto. Heyi caba guys bayamlentoza ke ngoku bayamthotsharisha caba ke ngoku original sela liphelele sithi eyi sizithengisile zonto. Avaha esizithengisile zonto kwathiwa iphi imali. Yabona indlela abangamasela ngayo bantase bathi if uzithengisile iphi imali. Hey watshona evela original sela watshona evela kwathiwa kanti uzayikhupha. Yava waphela ke ngoku esithi u-original sela nto nokubana hayi ikhona imali ingathi loo mali yayi-500k. Khona imali elapha endlini endaweni ethile xa siyazibona into nokubana hayi kalosana indlela endithotsharishwa ngayo apha ndizawufa. Yava waphela ekhupha le mali. Kule room bandase ngu-original sela, ngu-Viandre Pretorius, ngu-Adrian, ngu-Kishali. Kule room ine-original sela. Xa kuthethwa ngemali waphuma uKisha wayofuna le mali kule ndawo kuthiwa ikuyo. Yava xa ebuya uKisha wafika wabaxelela aba into nobana yeyi ndiyifumene guys masambeni. Meaning into besiyizele apha siyifumene masambeni. Kanti u-original sela sewunabela uqaqaqa ngoku kuthiwa masambeni. Kanti sewunabela uqaqaqa. Yeyi bothuke loo nto ke umuntu nobana yeyi guys sikwenye ingxaki ngoku. Aphuma uKisha because lisela kaze elikhulu aphuma lentoza ayofihla la mali. Xa uyofihla la mali udibana no-witness D ngasemnyango. Uthi into nokubana witness D hey utshilo into nokubana ziphi izinto did he talk yabo. Athi ke na ke uKisha into nokubana yeah but asoze aphinda athethe emke khona ngathi nguViandre uthe asoze aphinda athetha. Nikhumbula kahle kaloku into yalast year le but one of the 3 abebepha kulaa room uthe asoze aphinda athethe u-original sela. Hayi fine bandase kwalapho ke ngoku kufowunelwa khona ubani Nqokonqoko because kaloku ngoku sekukho i-victim funeka sibize uNqokonqoko sibuze uba kwenziwe ntoni. Uyakhu afowunele uNqokonqoko into yobana yeyi kukho operation esikuyo apha sisengxakini kanje. Fika uNqokonqoko xa ifika yona ithi jab ithi dispose of the body. Yaba xa kuthiwa dispose of the body ngubani oneveni apha xa kujongwa umuntu oneveni ngu-witness D. Witness D ndoda uzafuneka nodisposa ngomzimba kwathini. Hey witness D uthe sagoloza kuthi hey wanikwa laa look yoba hey sawugqiba ngawe ngoku wena ba uthathi lo mzimba yodisposa. Uthi nyhani witness D thatha umzimba hambe uyodisposa bandase. Xa ebuya ukuyodisposa a few days later witness D wadecide ubana uzoyosnitcha. Yava wahamba witness D wayosnitcha. Ekusnitcheni kwakhe bandase i-IPD yachwechwela lo unguyakho. Nyamkhumbula uyakho kaloku ngulo ufowunele bani uNqokonqoko nto ukubana iza sekushubile kunto engekho mthethweni okanye kunto wrong eyenzekileyo. Uyakho ke ngoku kwi-original statements yakhe wabhatyaza bandase. After ebhatyazile apho waqomba yasuka ndizawuthetha inyani. Kulapho ke ngoku angavananga khona ke ngoku no-original nonkwale nonsense. Abavana. So engavanini kwabo bandase kwavakala ke ngoku kwathiwa nako uyakho ubasiwe. Wabaswa uyakho kwaphela ngaye. Fine. After ebasiwe uyakho okay i-case mos ye-IPD izawuqhubekeka ayizuma ngoyakho because bakhona abanye. Yaba bandase siyeni ku-part 2 I hate part 2 sawubonana